Helo, Sandra dwi. Dwi'n mynd I helpu gyda gwaith Uned 23. Cwrs Sylfaen Uned 23, hoffwn I fynd. Dych chi'n cofio Uned 3, baswn i'n hoffi mynd. Baswn i'n hoffi mynd yn frawddeg hir. Hoffwn I fynd yn frawddeg ferach. Felly, baswn i'n hoffi mynd, hoffwn I fynd. Dyna ni, yr un beth. Felly, I would like to go to Africa. Baswn i'n hoffi mynd I Africa. Hoffwn I fynd I Africa. Hoffwn I fynd I Africa. Baset ti'n hoffi mynd I Africa? Hoffed ti fynd I Africa? Felly, baswn i'n hoffwn I. Baset ti'n hoffi ti? Basai e'n hoffai fe. Basai hi'n hoffai hi. Dyn ni'n defnyddio yr un derfyniadau endings. Nawr te, beth am trio? Gyda fi os gwelwch yna. Hoffwn I fynd I Ffrainc. Hoffwn I fynd I Ffrainc. Chi nawr? Yr Almaen. Dyna ni, hoffwn I fynd i'r Almaen. Byw yng Mharis. Hoffwn I fyw ym Mharis. Eto, hoffwn I fyw ym Mharis. Da iawn. Beth am mynd ar safari? Safari lluniau. Hoffwn I fynd ar safari lluniau. Gwych, hoffwn I fynd. Beth am we would like to go? Hoffen I fynd. Hoffen I fynd i'r safari lluniau. Hoffen I fynd i'r safari lluniau. We would like to sing in a choir. Dyna chi. Hoffen I ganu mewn côr. Hoffen I ganu mewn côr. Ie. Dych chi'n cofio'r treiglad? Hoffwn I fynd. Hoffed I ganu. Hoffen I brenu. We would like to have a new car. Hoffen I gael y gar newydd. Dyna chi. Yr un syniad pan dyn ni'n gofyn y cwestiynau. Dych chi'n cofio un y dri? Faset ti'n mynd fori? Baswn. Wel, hoffed ti fynd fori? Hoffwn. O'r gorau, rhaid cytuno gyda'r cwestiwn. Felly, hoffed ti fynd heno? Hoffwn. Hoffech chi fynd i'r sinema fori? Hoffech chi fynd i'r sinema fori? Hoffen. Hoffen I fynd i'r sinema fori. Dyna chi. Nawr te, yn Uned 3 hefyd, dych chi'n cofio baswn i'n gallu. Baswn i'n gallu dysgu Rwsieg. Baswn i'n gallu dysgu Rwsieg. Dyna'r frawddeg hir. Heddiw, ni'n edrych ar patrwm ferach. Nawr te. Gallwn ni. Gallwn ni ddysgu Rwsieg. Gallwn ni ddysgu Rwsieg. Da iawn. Yr un syniad eto. Baswn ni'n gallu, gallwn ni. Baset ti'n gallu, gallu ti. Nawr te, beth am trio? Bwyta cafiar. Gallwn ni fwyta cafiar. Gallwn ni fwyta cafiar. Gallwn ni fwyta cafiar. Eto, y treiglad meddal ar ôl gallwn ni, galle ti, galle fe, galle hi, galle ni, galle chi, galle nhw. Symud ti. We could move house.
We could move house. Basen ni. Gallen ni'n symud. Gallen ni'n symud. Gallen ni'n symud. Mynd ar wyliau fori. Gallen ni fynd ar wyliau fori. Gallen ni fynd ar wyliau fori. Dyna ni. Cofiwch eto gyda'r cwestiynau. Mae rhaid i ni dechrau'r cwestiwn a rhoi clew ar y ddechrau. Allet ti. Allet ti fynd i'r swyddfa nawr? Allet ti fynd i'r swyddfa nawr? Gallwn? Na allwn. Allwn ni ddim mynd i'r swyddfa nawr? Clew ar y dechrau'r cwestiwn yw'r dreiglad. Allech chi? Allet ti? Allai fe? Allai hi? O'r gorau? Cwestiwn personol. Allech chi gyflwyno raglen ar y teledu? Allech chi gyflwyno raglen ar y teledu? Gallwn? Allet ti gyflwyno raglen ar y teledu? Gallwn. Iawn? Ewch yn ôl i uned 3 i weld y patrwm hir. Dewch yma uned 23 i weld y patrwm byr. Diolch.